Nyob zoo os, tij laug Xam. Wb yuav lawm. Tij laug koj ho siab zoo thiab koj ho muab tau ib qho nyiaj los rau kuv yuav cov khaub ncaws tuaj rau tsib tug me nyuam no no yom, ces kuv nqa tau khaub ncaws tuaj rau lawv muab sim rau lawv hnav kuj tab tom haum kiag no thiab na tij laug na. Koj los kuj siab loj thiab koj ho pab tau ib qho rau yawg thiab rau nkawd thiab ces zoo siab tshaj plaws lawm. Ib tag li los li hais nkawd txom nyem thiab ces wb pom tau tias nkawd txom nyem heev no ces wb thiaj li nqa tuaj rau nkawd lawm ces zoo siab ntau koj ua tij los kom koj tus niam tus txiv ob tug no thiab no koj ua lag ua luam los tau hauj lwm los kom tau laj tau kam thiab. Ua li hais neb ne ob tug tau lawm neb ho xav li cas thiab puas zoo siab thiab? Muaj dab tsi hais rau tus tij laug thiab? Nws ho pom wb txom nyem nws ho muab tau ib qho nyiaj los yuav khaub ncaws rau cov nyuam los yeej zoo siab tshaj plaws li os. Tus no tij laug los yog tus kwv li lawm es yog Hmoob Xyooj, tij laug nws muaj npe hu Lus Xas no. Es ua tsaug koj tseem ho hlub tshua, koj tseem ho pab los rau wb cov me tub me nyuam los wb yeej zoo siab nqa tes ua tsaug. Koj mus ua laj ua kam los mus dawb mus huv mus dawb mus zoo na. Es mus khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub os tus tij laug. Tus tej zaum muab hais los mas koj yuav yog dab laug thiab kuv los kuj yog nkauj Hmoob Xyooj los yuav lawv cov Hmoob Hauj no thiab es ho muaj ib tug yawm txiv nyob ntawm no, nws kuj ho pom tau tias wb txom nyem heev, peb kuj tsis yog txheeb ze thiab os, nws kuj no yog nws ib xeem los thiab peb kuj tsis yog txheeb ze tab peb nyob ua ke ces nws kuj pom tau tias wb los kuj ho txom nyem heev ces nws thiaj li ho pab tau no rau wb hais tias wb txom txom nyem, koj thiaj li hais los ces nkawd thiaj ho hais rau koj es muaj lus ua tsaug rau koj nawb.